Mba'éichapa che retãygua? Péina ko árape ambohasáta peẽme peteĩ marandu ivaíva, noĩporãiva, ojopýva pe ñane korasõ, oĩ jeýgui ko'ág̃a peteĩ tapicha, peteĩ tekojojahára he'íva ijehe. Castellano-pe tekojojahára he'ise juez, jueza. Kóva peteĩ kuñakarai omboykéva ko ñane ñe'ẽ guarani. Ojahéiva hese. Jepiveguáicha ñanemomandu'a jey umi mba'e ymaitéma guarani ñe'ẽ ohasava'ekue, oĩrõguare tapicha ojurupetéva ichupe, oĩrõguare tapicha omoñesũva ichupe, ha péina ko'ág̃a amoite Alto Paranáme, oĩ jey peteĩ kuñakarai ha'éva tekojojahára, castellano-pe he'iséva jueza, juez, ha ha'e amoite Alto Paranáme omboyke pe ñane ñe'ẽ guarani. El día de hoy, el diario Extra, hoy 15 de mayo de 2018, publica un artículo señalando como titular del mismo Anulan condena por estar escrito en guaraní. Y en la parte específica dice, según la camarista Miriam Mesa, no queda otra alternativa que anular la sentencia sobre la medición de la pena, debiendo hacerse nuevamente, ya que el tribunal que deberá juzgar sobre la pena tropezará con los mismos problemas de traducción, a fin de tratar de razonar sobre el acontecido en el debate de haberse redactado en forma íntegra en idioma guaraní. Péicha he'i, amo hapópe pe kuñakarai omboyke pe ñane ñe'ẽ. Sin entrar a discutir ni cuestionar la cuestión de fondo, la cuestión penal que no es asunto nuestro, sí nos llama poderosamente la atención y denunciamos esta actitud de esta jueza camarista Miriam Mesa, que con este proceder lo que hizo fue prácticamente atropellar nuevamente a la Constitución Nacional y la Ley de Lenguas, así como una acordada de la Corte que dispone el uso del idioma guaraní en los procesos judiciales. Ñambyasyeténgo ko'ã mba'e ojehuhaguére gueterei ñane retãme, hetámango ñañeha'ã, heta mba'émango jajapo, ha jajuhu gueterei tapicha he'íva ndaikatuiha ndaje oikũmby guarani ñe'ẽ. Mba'eichagua mburuvicha piko péva? Mba'éicha piko mburuvichakuéra noñe'ẽkuaamo'ãi guaraníme? Mba'éicha piko ha'ekuéra omboykéta? Ha'ekuérango umi ohayhuvéva'erã, umi ohecharamovéva'erã pe ñane ñe'ẽ. Araka'e peve piko péicha oikovéta ko ñane ñe'ẽ guarani? Hi'ãitéma og̃uahẽ pe ára jahecharamohápe, ñamomba'eguasuhápe, ñañeha'ãhápe opavave ñamombareteve pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha toiko pe arete guivéma jahekáva peteĩ tetã iporãvéva, peteĩ tetã pyahu, peteĩ tetã ñandejahápe opavavete castellano ha guarani oñe'ẽva avei. Kuñakarai Miriam Mesa rejavýngo. Rejahéingo guarani rehe. Hi'ãiteva'erã rejehechakuaami ha rembohapepyahujey pe rejapova'ekue. Rejapóramo péicha, heta tapicha ovy'áta nendive. Nderejapóiramo katu, repytáta umi akóinte omboykéva ñane ñe'ẽ guaraníme. Ñambyasýko oikóva. Araka'e peve piko péicha ojejahéita ñane ñe'ẽ guaraníre.